हमने जो लोकपाल बिल ड्राफ्ट किया है, इसको बनाने में जस्टिस संतोष हेगड़े, उनको सब लोग जानते होंगे, कर्नाटका के लोकायुक्त हैं, हु हैज वेज्ड अ वॉर अगेंस्ट करप्शन इन कर्नाटका। जस्टिस संतोष हेगड़े, प्रत्युष सिन्हा, फॉर्मर चीफ विजिलेंस कमिश्नर, किरण बेदी मैडम, प्रशांत भूषण, and many other eminent serving officers who are working in anti-corruption, they have all come together and they have drafted this bill. Though this bill can work, क्योंकि ये सारे जो एक्चुअल ब्रेन्स हैं, जो एंटी करप्शन में काम कर चुके हैं, जिनको पता है कि सिस्टम की क्या कमियां, उन्होंने ये बिल ड्राफ्ट किया है। इस बिल के क्या मोटे मोटे वो हैं? नंबर 1, this says that an institution called Lokpal should be created. It will be a 10-member body headed by a chairperson. The appointment of these 10 people and the chairperson will take place through a completely transparent and apolitical process. अभी जितनी अपॉइंटमेंट्स होती हैं वो कमिटी करती है, लीडर ऑफ ऑपोजिशन एंड प्राइम मिनिस्टर, दोनों का ही वेस्टेड इंटरेस्ट है करप्शन को ना हटाने में. सो वी डोंट वांट द लीडर ऑफ ऑपोजिशन एंड प्राइम मिनिस्टर टू मेक दिस अपॉइंटमेंट्स. वी वांट अ कंप्लीटली apolitical process. Secondly, that part of CBI which deals with corruption should be deals with white collar crime, economic offenses, corruption, should be bifurcated from CBI, taken out of CBI, and should be placed at the disposal of Lokpal. Third is CVC should be wound up. CVC is merely an eyewash. It is merely a showpiece. CVC and the entire internal vigilance machinery of the country should be placed at the disposal of Lokpal. Fourth is Lokpal should have complete control, jurisdiction over politicians, bureaucrats and judges. Next is Lokpal shall have the powers to initiate investigations and initiate prosecution without needing any permission from the government. Next is कि public grievances, एक आम आदमी जब राशन कार्ड बनवाने जाता है उसको रिश्वत देनी पड़ती है. अब अगर उसका समय सीमा में काम नहीं होगा, वो लोकपाल के पास आएगा. Lokpal will impose a penalty on that officer. It will be recovered from his salary and it will be given to that person as a compensation for harassment that he has suffered. अगर उसका समय सीमा पे काम नहीं होता है तो. Next is पिछले 8 महीने में 8 एक्टिविस्ट्स का मर्डर हो गया है. The people who raised voice against corruption. उनको प्रोटेक्ट करने के लिए गवर्नमेंट ने सितंबर में एक विसल ब्लोअर प्रोटेक्शन बिल पार्लियामेंट में पेश किया. एंड द फनी पार्ट इज इट इज सच एन आई वॉश कि जो 8 लोगों का मर्डर हुआ है वो इसके जुरिस्डिक्शन में नहीं आते हैं. सो इट इज अ कंप्लीट आई वॉश. So we have said that Lokpal should have the power to provide protection to all the whistleblowers against professional and physical victimization. Then functioning of Lokpal should be completely transparent. ऐसा ना हो कि Lokpal एक करप्शन का अड्डा बन के बन जाए. तो उसकी कंप्लीट ट्रांसपेरेंसी होगी. और लोकपाल के अंदर किसी ऑफिसर के ऊपर अगर भ्रष्टाचार के आरोप लगते हैं तो 1 महीने के अंदर उसकी इन्वेस्टिगेशन होकर उसको सजा हो जानी चाहिए. ही शुड बी डिसमिस्ड फ्रॉम द जॉब. एंड द लास्ट इज इफ चार्जेस आर प्रूव्ड एंड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. हमारे देश के कानून में अगर कोई 1000 करोड़ का वो करे, रिश्वत ले, चूना लगाए सरकार को, तो उसको 3 या 4 साल की सजा है. पर वो 1000 करोड़ की रिकवरी का कहीं नहीं लिखा हुआ. He can come back and he can enjoy that 1000 crores. So we have provided in this law for the first time that the loss that has caused to the government because of his corruption should be recovered from all the accused. They should be recovered from all the convicted. जो सरकार लेके आ रही है लोकपाल बिल, उसमें सरकार बोल रही है कि लोकपाल will have jurisdiction only over politicians, not over bureaucrats. CVC will have control over bureaucrats, Lokpal will have control over politicians. अब politician और bureaucrat अलग अलग तो करप्शन नहीं करते, मिलके करप्शन करते हैं. तो एक ही केस को लोकपाल भी इन्वेस्टिगेट करेगा और तो they want to basically scuttle all the inquiries. It is not possible for 2 agencies to investigate the same case. दूसरा, सरकार लोकपाल को भी एडवाइजरी बॉडी बना रही है. तो आप ये सोच के देखिए कि कल को अगर लोकपाल मान लीजिए होता और अगर लोकपाल ये कहता प्राइम मिनिस्टर को कि आपके मिस्टर राजा ने करप्शन किया है, इसके खिलाफ मुकदमा चलाइए, आपको क्या लगता है प्राइम मिनिस्टर मुकदमा चला सकता था? Would he have the courage to do that in a coalition government? He will never do that. So Lokpal is again being made an advisory body by the government, which doesn't make sense. Then the government is not giving whistleblower protection to the Lokpal. सरकारी बिल में यह लिखा है कि Lokpal will again be appointed by the politicians. We don't want the politicians to appoint Lokpal. हमने जो कहा है, हमने कहा है कि the 2 senior most judges of the Supreme Court, 2 senior most chief justices of high courts, and the people who got Padma Vibhushan award last year, this should form the selection committee.
and they should find the right kind of people from across the country and they should be appointed as Lokpal. Sarkari bill jo hai, it is silent on internal transparency or accountability of Lokpal. So Lokpal will certainly become a hub of corruption. And last is the government bill is silent on the recovery of the loss that will take place to the government. So this is the bill that we are presenting to the government today. We are very, very grateful to Shri Ravi Shankar ji that he has supported this movement. Show the signature. With all the signatures of the people. He has just now signed this letter with his signatures, with everyone's signatures. This is signed by all of us present here. Everybody signed this. Everyone has signed this. And a copy of this will be given to the media. A copy of this letter, one letter is going to the Prime Minister requesting कि आप लोकपाल bill enact कीजिए. दूसरा, a letter is going to the Chief Justice of India requesting that several cases are going on in Supreme Court. Please unshackle CBI from the clutches of the government.